Enw i yw Brawslin 55 a nes I dweud byddai fi'n gwneud dau fideo arall. Dwi'n meddwl mynd I gwneud un. Falle bydd Overwatch un arall fory. Neu rhywbeth arall os chi eisiau gweld un arall. Ond nawr ni'n mynd I agor 5 loot box. A dyna'r fideo. Dyna'r fideo gyn. Ond ni'n mynd I agor 5 loot box fan hyn. Y Overwatch anniversary loot boxes. Dwi'n level 99. Nes I chwarae bach o gema. Ddim yn recordio, ond dwi'n mynd I cael 5 loot box fan hyn. Dwi'n mynd I agor nhw. Dwi wedi cael y Zarya Legendary. Sydd yn dda. Fi'n offi hwnna, mae'n edrych yn dda. Felly, loot box nesaf. Dim byd, wrth gwrs. Fi ddim yn cael 2 peth dda. Mae hwnna'n edrych yn dda, un sombra anniversario. Loot box nesaf, please legendary neu epic. Dwi yn barod efo hwnna. Ond dwi wedi cael y rocket guitar. Dwi'n offi hwnna. Nes roi dan. 2 loot box arall, please legendary. Na. Ar un o fi moyn hwn. Y Bastion un. Oce, iawn. Loot box olaf. Os dwi'n cael legendary arall, neu 2 legendary, mae ddim yn I digwydd. Dwi'n cael lle fi. Ie. Fi'n offi hwnna hefyd, o Risa. Ond, 5... Mas o 5 loot box, o'n I wedi cael 2 legendary. 2 yn nhw, un o Zarya, anniversary ni Zarya, y Siberian un, a y dune buggy I Bastion, sydd yn edrych mor dda. Wel, na I chwarae gêm bach. Efo Bastion. Quick play. Bach. Efo Bastion. Felly ni chi trio mas Bastion. Efo y dune buggy. Achos mae'r dune buggy mynd edrych mor dda. Y rhai arall o... Neu ni'n mynd I mewn i'r gêm. Beth os mae rhywun yn dwy'n Bastion o fi nawr? Bastion. Ia, Bastion. Achos bydd ddim yn edrych fel Bastion. Heroes never die. Ar gwrs. Wrth gwrs. Nathon ni wneud dim byd. Nes I wneud dim byd. Os na ffordd I chi... Mae Ioan yn y party hefyd, ond wedi mynd I gwneud rhywbeth. O na. O fi'n meddwl am rhoid I McCree. Ond just a mat.
hwn yn cymryd mor hir. Beth am canslo fe a mynd nôl? Skin arall o fi eisiau. Eto yr un peth yn beth os mae hwn yn digwydd fel yr un diwethaf hefyd a mae'n mynd i cadw mlaen digwydd. Hwna'n edrych fel mae'n mynd i gwneud e. Yeah. I might need this later. Mae Bastion yn dda. Locking down the objective. Rally to me. EMP activated. Hwnna... iawn. Nhw wedi newid y botwm i Bastion here. Ma' hwnna'n gret. Gret iawn. Cease your resistance. Dwi'n mynd off yn hyn. I've got you in my sights. I've taken the objective. Get over here. Dwi'n hoffi'r un soldier. Dwi'n eitha hoffi'r un soldier. Yr unig peth sydd ddim yn dda yw mae Bastion angen mynd yn gyflymach. Dyna'r unig ffordd mae pobl mynd i chwarae Bastion. Achos bydd Bastion, os mae Bastion. So rybyd adro be? Eto. O'n i heb ti chwarae round o. Dwi'n mynd i trio un arall. Play of the game. Mor hir i ddweud. Beth os ni'n mynd i lefel 100? Hefyd, bydd hwnna'n anhygoel. Mae'n bydd ni nôl ar lefel 1. Rydych chi gweld 100 fyna. 20,000. Na, sa eisiau hwnna o gwbl. Dwi eisiau lockout elimination. Dwi'n mynd i eisiau yn rhaid. Ond, beth arall o fi eisiau? O fi eisiau Sentai i Genji, achos mae hwnna'n edrych mor dda. O fi eisiau'r un Hanzo, sef Cyber Ninja. Mae fo tattoo ar y ochr. Helo Johan. Helo. Dwi'n streamo. Helo. Fi nawr wneud
Gym workout fi. Prepare. Nes i newydd agor 5 loot box, Yeah? a nes i cael 2 legendary mas o nhw. Pa legendaries. Ti Dwi'n... eisiau chwarae? Wel, fi wedi cael 3 legendary, ond oedd un yn double. Ti eisiau chwarae'r nice streamer hefyd? Custom game 1v1 mystery duel. Yr un newydd gyda new maps a popeth. Neu ti eisiau chwarae ar-lein? Yeah, 1v1 mystery duel peth efo'r maps nawr. Okay. Okay. Nes i na... Felly, dwi'n mynd i... dwi'n mynd i mynd mas o'r gêm yna. More time fi'n neud. 5 munud push-up. Mae pawb dwi'n gwybod efo 5 munud anniversary skin. Oce, yn faint o fi. Sai efo un. Faint o ni sai efo un. Yes, i yn. Na fi ddim. Yes, i efo... Mercy. Na fi ddim. The Mercy player icon. O ie, fair icon, ddim y skin. Ie, mae gen i 2 skin newydd. Yr un Bastion, Dune Buggy, a yr un Zarya. Iwan? Ie, sbwn dal pryd fi'n neud Wel, fi hangs. Sbwn dal pryd fi'n neud intro fi. Wel, fi ddim yn efo English intro, ond fi'n mynd i siarad Cymraeg, so... Sa'n gwybod. Just go neud intro ti. Okay, hang on. Pawb adre. Bang. Actually, no. Bang. Whatever, fel oes. Sa'n gwybod. Right. 3, 2, 1. Hello, pawb! Hang on. Let's grade an intro in Saesneg, right? Hey guys, it's me, Penno, and welcome to another video. Today we're going to be joined by some... Hang on. Yang siarad Cymraeg, eh? Yeah. What a Siarad plum! Cymraeg now. Iawn. You siarad Cymraeg. Iawn, You gwneud see, pethau. hook myself up, mate. Gwneud pethau ti. Gwneud pethau ti. Yeah. Na i neud e. Na saes... Right. Wait, what? Dwi'n hoffi O, ie, pryd ti'n ie. mynd mewn i play, mae'n zoomo mewn ar tracer. Ie, fi'n gwybod. Mae'n... Mae fel zoom o A mewn i... mae'n mynd ar Zenyatta nawr. Oce, be, mae'n y maps newydd? Ie, ti'n gwybod? Na, fi Mae beth di 3 chwarae. newydd. Ond maen nhw ddim ond am Mystery Duel. So, gawn ni chwarae Black Forest gyntaf, a o'n 2 arall ar ôl, so... Oce. O, ti wedi chwarae new Mystery Duel? O, rhywun yn gwylio fi. Unwaith, ond dwi wedi cael un... Rhywun yn gwylio fi. Pwy? Wait, hang on, fi sy'n mynd i check pwy sy'n gwylio. gwylio fi. Select your Oh, hero. what a plum! What a plum! Mae Dan ti di oedd Dan ti di am o chwarae Hell Neighbour, a oedd y neighbour di, fel, oedd yn chas o Dan, a oedd wedi cwmpo lawr twll, a oedd fel, he just went down the thing. What a Pwy bynnag sydd plum! yn gwylio, dweud yn y comments. Mae 2 pobl yn gwylio fi. Pawb sydd yn gwylio, Pawb Dweud yn y gwylio fi comments. hefyd! Gwylio fi hefyd! subscribe i... Ddim yn gallu gwylio 2 pobl. Tanysgrifiwch i fi. Tanysgrifiwch i Tanysgrifiwch fi. i fi. Tanysgrifiwch i Brad Hello, Iwan. Hello, Iwan. Ti'n Junkrat, wow. Obviously. Goodbye, have a good time! Wedi lladd fy hun! Oh, ti'n sy'n neud off y cliff. O na, mae gen i 2 person dwi'n dda am. Fi'n gwybod pwy fi'n mynd i bod. Ti'n mynd i bod yn flipping Hanzo neu Farah yn oed ti? Na, fi'n mynd i bod yn... Fi'n Na, mynd i bod fi yn y sydd yn- person fi'n caru.
Tracer. Fi yn caru Tracer, ond fi'n mynd i bod Na, yn fi'n mynd i bod yn arall. Tracer, na, Pam. Oh, yeah, sorry. Dyle fi wedi bod yn Tracer, mae gen i really weird troll. Edrych, ti'n gallu just destroy o naw, mynd trwy. Mae Regan Garen yn really good am fire. Really annoying. Mae Trant yn... Oh, fi nawr bwrw fy hun ar wal. Os oedd hwnna'n direct hit then. Trick view, just car ymlaen. Am yn i gweud. Yeah! Oh. Cael ti... Score 1-1. Be? Prepare for battle. Select your Wel, mae'n obvious pwy ti'n mynd i bod. Oce. Hwn a'i nesaf. Oce. Pwy ti'n mynd i bod? Sorry, fi'n neud random. Okay, fi'n McCree. Fi'n randomiser. Oh, Wel, o fi'n blindfolded. Mae hwn mynd i bod yn obviously. hawdd a ddim yn hawdd. Ie, hwn yn mynd i bod yn hawdd i ti. score. I'm more tired. Prepare for battle. Select your hero. Ti'n mynd i bod yn May o'i ti? Ti'n mynd i bod yn May? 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 Ta'n gweud pwy ti yn nawr, achos fi wedi gweud May. Fi'n May. O'i ti? Nice. Psych! It's so just seven... Oh. Okay. Oh! Mae'r ddau o ni. Mae'r ddau o ni. Da ni di psycho i gilydd. O'n i'n gwybod oedd e'n dod. Felly clywed footstep. Oh, dyma ti! Fi wedi bod yn chwarae lot o soldier recently. Ah, ti'n cael direct hit. Oh! Pam? Mae'n yna. Fi jyst yn aros i ti llad, fi jyst yn aros am heal fi, pam fi ddim yn trio llad ti? Oh, fi'n mynd i bod yn Hanzo. Na, Fi'n mynd i Junkrat. bod yn... Na, Fi'n mynd i Tracer, bod na. yn Tracer. Ie, fi'n Tracer. Fi'n mynd i bod yn Junkrat. Na, fi'n gwybod bod ti'n mynd i bod yn Tracer, man. Na, pam ydw fi'n Tracer? Mae'n obvious fi'n Tracer. Mae'n obvious. Gweld? Mae'n obvious! Oedd e'n na. obvious ble ti wedi Mae gweud. hwn ddim yn dda. Mae hwn ddim yn dda. Fi'n decent am... Mae gen i really good troll. Dwi'n dda am Tracer. Mae gen i really good troll. Dwi'n dda iawn am Tracer. Pryd fi'n dweud hwnna, ti'n mynd i curo fi. Yeah, you jinx yourself, man. Ond fi yn dda efo Tracer. Dwi wir Nes i eisiau gweud. skin newydd i Tracer. Yeah. Mae'n sick. Mae'n fel graffiti mask up. Ie. Lle wyt ti'n cuddio? Dwi ddim yn cuddio, dwi'n edrych rownd. O ie, mae yna rhywbeth ti ddim yn gwybod. Fi anghofio gweud ti am. Ever get that feeling of deja vu? Yeah! Oh! Mae yna fel... Score. Ti'n mor lwcus. Dwi'n mor Ti'n mor dda. lwcus. Dyna Mae ti pam. ddim.
Wel, ti yn decent, ond ti'n mor lwcus, though. Ti'n meddwl fi'n lwcus? Yeah. Fi'n credu fi'n mynd i fod... Fi'n mynd i curo ti ar Castiro a Nega, fi anghofio'r enw hwn. Dwi'n credu fi'n mynd i... Fi'n terrible ar map hwn, ond fi'n mynd i curo ti yn y dair. Damn it, Sarah. Fi'n bod, oedd e'n obvious. O! Oedd e'n... Fi'n mynd o'r iwsio bwrw ti. Sut... Barod ti cael ti mi? Sut nes di hwnna? Trwy'r ffens. Ti gallu destroy'r fences. O, fi di hilo! Fi di click o heal! Ie, ond o fi di... Achos o fi heb di gweld ti'n hilo, a ma'n fel peth yma, lle os mae rhywun yn... Na gwneud dorado. Na. Castillo. Castillo yw Dorado. Ie. Ac os dwi'n chi gweld y map dorado yn y cefndir, chi'n gweld yn cefndir. A ti gallu gweld bod e'n Mexico. Ti'n mynd i bod yn fara. Paid y bwn soldier, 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 paid y bwn Ti'n mynd i bod yn soldier, soldier, yn wyt ti? paid y bwn soldier, paid y bwn soldier, paid y bwn soldier. Phew! I fight the innocent. Ac os mae soldier yn Fi'n gwybod lle ti'n counter, spawn o'r popeth. Fi'n gwybod pob spawn. ac os mae soldier yn... Ma' hwn yn map fach iawn. Ie, fi'n gwybod, ond mae fod yn bach. Mae O, lluniau, fi gallu gweld ti. wrth gwrs ti gallu. Ti'n sombra. Mae yna rhywbeth fi di anghofio gwerth ti. Be? A mae'n... yeah. Mae'n really important thing am y game mode one. O fi di gweld ti dwywaith. Seconds remaining. We don't have much time. Don't let up. Wait, sit! What? O fi di... Be? Score. O fi just... 0. O fi di seithi un Prepare for fel... battle. Fi di cwmpo off y map. Oh my god. Falle o ti di Fi gweld taflu un o pwy ti'n pethau bod. ti. Be? Ie, fi wedi ond oedd e heb mynd drost. Fi'n gwybod, ti'n mynd i bod roadhog. Na. Called it. A ti'n Genji, a fi'n tank. Ie, ond Genji'n pretty good counter. Mae'n counter i pawb. Mwy count... Wel, counter gorau o Bastion. Yeah. Neu Widow. Widow'n pretty good counter am e. Ti'n un o'r go say cael ar fan hyn? Ie, fi yn. Wel, i bod yn beth ti eb chwarae map o'n no, so... Dwi yn gwybod sut ti'n mynd am yna. Mae'n y ffordd arall hefyd. Smol fi ddim gallu chwarae gêm yna. Na, fi sy'n... O ie, ti'n level 99, ti'n 2 level off prestige. Un. O ie, 2. Na, ti'n bod yn level... Ie, fi'n gwybod. 51.
Ti'n mor lwcus. 0. Dwi ddim yn Prepare lwcus. for battle. Select your hero. Pwy do fi fod? Sa'n gwybod pwy do fi fod. Sa'n i chwarae game hwn yn fel month. Fi'n mynd i dweud person yma. Ti'n mynd i bod yn either Hanzo neu Genji. Neu Junkrat. Hanzo! Called it, called it. Oh, fi pwy. O fi'n meddwl bydde ti'n Hanzo. Yes. Death comes. I might try. Oedd hwnna'n 6 spot. Lan fyna. Dwi'n sy'n Ie, o- aros. Fi ddim yn gallu climb o. O, fi di climb o. Ti mor lwcus. 3. Fi ddim yn lwcus. O, hwnna'n such luck. Ww, pwy. Fi'n gwybod pwy ti'n mynd i bod. Pwy? Sa'n gweud, achos bydde ti'n newid. Na i gweud mewn. So... Ti'n mynd i bod yn Reaper. Neu Sombra. O, oce. Ddim hwn eto. Na! Fi di bod yn chwarae lot o soldiers. so Nes far. i gweld hwnna'n dod? Prepare for battle. Select your hero. Tricky one. Fi'n credu fi'n gwybod pwy ti'n mynd i bod. Fi'n gwybod pwy ti'n mynd i bod. Oce. Pwy ti'n meddwl fi'n mynd i bod? Widow. Nope. O. Na, dyle fi ni mynd Widow! Na, bydde fe'n so fun! Nid Widow 1v1. Ooh. 冰墙升起来吧！ Headshot. This was stop. Na! Sut o ti'n... 3. Ti'n Oedd hwnna'n mor lwcus? Ie, oedd hwnna'n lwcus. O ti di cael fi trio, waw. Select your Na, Na. oedd e'n trwy'r leaf. O fi'n gwybod lle oedd ti ond fel oedd e'n gas, fel, o fi'n gwybod fel lle ond sa'n gwybod os ti'n symud neu ddim. So fi si randomly safely trwy'r plan. Fi'n gwybod pwy ti'n mynd i bod. Pwy ti'n meddwl fi'n mynd i bod? Pwy ti'n meddwl fi'n mynd i bod? Fi'n meddwl Farah? ti'n Roadhog. Na, ti'n Farah, ti. Fi gallu curo ti nawr achos mae gen i'r high ground. Yeah, ond mae gen i mwy o health. Ie, ond da, fi'n Dyna high. pam, dyna Fi'n pam o high yn yr fi awyr. heb di pigo Farah. Dyna pam. Fi'n casau Farah. He was worst hero in the game. Prepare for Dwi yn hoffi Farah, dwi yn dda efo Select Farah. your hero. Na, sa'n mynd i bod yn hwnna. Dwi'n mynd i bod yn hwn. Just fi ddim yn dda efo hwn. Ti'n mynd i bod... Dun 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 dun! Fi'n cael Genji. Yeah. O fi'n gwybod o ti'n mynd i bod yn Genji. Yori was Felly, o fi efo dim byd arall i gwneud. Yeah. Ond i pigo Genji fy hun. Achos os o fi mynd i bod Oh, yn well done. soldier. Os o fi'n mynd i bod yn soldier, bydde ti'n deflecto po fi'n hit fi. Yeah. Na! 4-3. Prepare for battle. Select Mae'n your ddim ond un person i Ti'n bod mynd i- fan hyn. Fi'n gwybod pwy ti'n mynd i bod. Go, pwy ti'n mynd i Roadhog. bod? Ti'n mynd i Roadhog. bod yn Roadhog.
Ti'n mynd i bod yn roadhog. Ti'n mynd i bod yn roadhog. Ti'n mynd i bod yn roadhog. Ti'n mynd i bod yn roadhog. Ti'n mynd i bod yn Ti'n mynd i roadhog. bod yn roadhog. Fi actually yn McCree, ti'n gwybod? O fi'n dweud, ti oedd o fi'n gwybod y... Oh. O fi'n dweud... O fi'n dweud ti'n mynd i bod yn roadhog, felly bydde ti ddim yn bod yn roadhog. O, fi di clicio hiw! Ti'n hacker. Na fi ddim. Ti'n hacker. Na fi ddim. Okay, Complete hacker. ni yn gwneud yr un olaf, wedyn. Hackers all day. Ni yn gwneud yr un olaf. Iawn. Hacker, Na, fi- hacker. Ti di dweud hwn. Ti Yn eisiau dod lle draw... ni'n gallu dewis, fi'n mynd i wneud hwnna. Ti eisiau dod draw edrych ar PlayStation fi then? Ie, bydd hwnna'n neis. Fi gallu byw yn TC hefyd achos ti'n mor lwcus. Ti'n cael fel popeth ti moyn. Na fi ddim. Most of the time ti yn. Be? Ie, fi di newid e so ni ddim gallu pipo. Mae'n annoying. O, ma' hwnna mor... O, oedd hwnna'n lwcus. Oedd hwnna'n headshot? Na. Dyle ti gwybod. Angon, paid lladd fi, paid. Dilyn fi. Mae'n a Okay. really cool glitch. Dilyn fi. Paid seithi fi, trust me. Okay. Right, neidio fan hyn. Croucho, Yeah. yeah? A neidio lan mewn i'r twll. Trust me, mae'n sick. Na, ma' ddim. O, fi'n gwybod be o ti'n trio gwneud. Fi'n siŵr neu ti'n neidio mewn. O, fi'n gwybod be o ti'n trio gwneud. Dwi'n deall ti. Dwi'n deall be ti'n trio gwneud o hyd. Mae'r drysau'n agor, ma'n adeg. What? Sa'n o Full sitness... hell! Sa'n o sitness i gwneud hwnna. Ti'n mor lwcus. Oedd hwnna yn lwcus. O na, ti'n mynd i curo fi. Mae gen i really sick spot i mynd mewn. O fi'n hoffi sut y ti, fel, pryd fi sy'n, na fi'n gwybod beth ti'n neud Iwan. O ti jyst fel, o ti heb di dweud unrhyw beth. O ti jyst ti fel lladd fi. I am ready. Ah! Dirty. Paid cuddio. 30 seconds. O na, fi'n gweld ti. Time is against us. Press on. What's mynd i ane? Ti'n hacker. Ti'n hacker. O fi chi'n gweld ti. Ti'n hacker. Na fi Ti di ddim. dod allan o'r awyr. Ti'n Ie, hacker. achos fi ar y deilad. Worth fighting for. Ti'n hacker. O fi ar y ben y deilad o fi Hackers. di dod o. Cold hats. Iawn. Ti di dweud hwn iddo fi fel 5,000 o gweithio nawr. Oh, whoa. A ti di ennill yn erbyn fi hefyd. 这就过来。
这样可以挡住他们。 Oedd hwnna wedi mynd syth trwyddo fi. Ti'n hacker. Just joking. Okay. Oh wow. 起来吧 Meh. Meh.，Let's see you get past this。弄的嘛，有本事就过来。 Dyna ti di cario ymlaen to freezer fi, bydde fi di marw. Yeah. Sombra. When Yeah. you try your best, but And you everyone. don't succeed. ¿Qué tal? I might need this later. Igual ti. I'm out of here. Fi'n go lle oedd hwnna'n mynd. You troll. ¿Me extrañaste? Somber more loud, more annoying. Ricky gweld ti. Lwcus i ti, Lwcus i fi be. I'm out of here. dyna'r pwrpas. Always O, nawr sa'n gallu gweld ti. Fi gallu gweld ti. ¿Qué onda? Ti bron di hack o fi then. O, o ti di meilio fi. To 3. Whoop whoop. O fi gallu seithi ti ond fi gwybod bydde fi'n marw, so. So fi ar 92. Out. Fight. Man apocalypse. Hwn ddim yn mynd yn dda. Na, ma ddim. O, hwnna'n law. Be? O wedi gwasgu... Ie, ti'n, o fi ar sgrin ti, ar sgrin fi o fi'n hilo, ond, a pryd ti'n hilo, ti'n fel, mynd lan fel bit by bit, so, fi wedi cael ti just cyn o ti'n mynd ar full health. A mae Roadhog yn neud loads of damage anyway. O, fi gallu gweld ti. Ie. Hang on, Wel, fi pai gweld pai bwrw fi. O, fi Gai gallu dangos gweld ti. glitchy ti fi nad ffeindio. Na, fi'n good. Sa'n mynd i full armor. O, O, fi'n oedd neud o hwnna'n dros sneak that ti. dodge. O, fi chi gweld hynna. O, fi di gweld ti'n neidio dros yr ochr. Nes i gweld hynna. Fight. Match point. Repositioning. O, fi'n ni ennill! Eto! Oh, na mod yn embarrassing. Eto! O, os ti'n cerdded off am y trydydd gwaith nawr, dwi'n mynd i chwerthu'n pen fi ban. Oh. Activated. Fi gallu gweld ti am eiliad.
30 seconds remaining. Mission concluded. We must achieve victory. For your safety, please begin the battle. Please move behind the battle. Tiebreaker. Ano man naman ang best? Yeah. Oh, things should just make proper fight now. Yeah, them shields. Okay, oedd hwnna'n shield o'r lafu. Hwnna'r shield. Beth ti'n neud? No, Hwnna'r shield olaf fi. Fi'n mynd i lladd ti. Shield olaf fi. O, fi ddim di mynd tu ôl i shield. Paid fanny. Lucas. Oedd hwnna'n Lucas. Yeah. Play of the game. Oh, hwn. A wedyn nhw sydd wedi cwmpo lawr. Oh, Be? y dau o ti wedi cwmpo lawr ar, o fi wedi cael perfect. Oh my god. Okay. Dyna ni am heddiw, pawb. Cliciwch y bwtwm hoffi os chi wedi hoffi fideo yma. Tanysgrifiwch os chi eisiau gweld mwy o y game Overwatch yma. Neu gemau gwahanol. Mae gen i lot o gemau gwahanol. Dwi hi chwarae. A tanysgrifiwch chi Iowan hefyd. A hwyl fawr am y tro.